Ibu, engka ga kue de nasewa ana? Ah, magatti makkeda de gaga, Pak, de nelo disseng. Engka ga de nasewa ada, Pak, kue? De to gaga. Alhamdulillah. Tapi ko saliweng mega. Iya, aro. Tenna tu ya makkeda. Itu. Sekarang, Pak, putusnya silaturahmi sangat luar biasa, fitnah dunia. Sekarang ini adalah akhir zaman yang mana fitnah-fitnah dunia begitu besar, Pak. Satu masjid tidak satu hati. Satu masjid, satu saf tidak satu hati. Coba lihat sekarang, Pak. Kadang-kadang pada-padaki massumpajang, seddi masigi. Iya, seddi masigi. Seddi melo mello doang ko purai massempajang berejama tauwe, seddi de namelo mello doang. Gangkanna iyaro meloe mello doang, napassa mello doang iyaro makkeda tudang moko yolo. Makanya ro de nelo mello doang, aja, bid'ah aja. Naluta maneng tauwe ko loi massu purana, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," tak matteru tettonna meloe majjama de to nawette jarinna. De nawedding, bid'ah. Satu masjid tidak satu hati. Seddi matanre jarinna ko nakkai ko takabbere i, seddi mariawa. Iyaro matanre nakka jarinna, "Allahu Akbar." Makkeda iyaro ceddena, tanrena jarinna liwa topa sebbunna. Coba, Pak. Seddi mariawa jarinna, "Allahu Akbar." Naseng manengka to takabbere pappada. To mafeddi kalipana. Jadi, de napaja ti mappangewang. Iya, de napaja mappangewang. Satu masjid, tidak satu hati. Iya, ko tettongngi massampajang, seddi melo pasirapekengngi ajena, seddi de napoji igerru ajena. Engka ga makkoro, Pak? Oh, sideppeni ku lalenna masigie. Tapi iyaro seddie, narekko tettonni tauwe, napaddeppe ajena. Iyaro seddie, nacacca kui garu ajena, jadi napecu ajena, napaddeppe si ajena. Ganna wekka tellu napaddeppe, natuddu siseng maneng kaje rekko sigau'na iya. Ah, itu. Massasa lalenna masigie, mattikkeng lalenna masigie, gara-gara seddi melo parapoi ajena, seddi nacacca i garu ajena. Itu. Satu masjid tidak satu hati. Engka ga mappakkoro? Hah? Mega, Pak, mega. Ko masigitta nulle de to. Iya. La ilaha illallah. Makanya Nabi ajarkan, yang dirapatkan ada dua. Pertama yang dirapatkan antara tumit dengan tumit. Yang kedua, mangkibin bimangkibin. Ini, bahu dengan bahu. Imam Asy-Syafi'i, yang lebih afdal dirapatkan adalah bahu. Makanya, ketika kita salat, diparapoi ajeta, engka tau nafecu ajena, nasaba de nabiasa, Yekko gennani wekka dua nakka, aja tapaggenna i wekka tellu. Natudduki tu. Kenapa? Kemungkinan magele-gele nasedding karena tidak terbiasa. Yang kedua, kemungkinan yang ada di dekat kita nakenna kasi peddi aje, bikungngi ajena, natuli mugaru-mugaru, mangittu-ngittu toni. Nah, maka cetanna mattuddu pada nyarangnge. Itu. Jadi, iyekko nafecuni wekka dua, aja mupaddeppe. Engka tongeng tau nafecuni te ajena rangka tongeng je pada ga. Nah, itu. Makanya Nabi ajarkan, iyekko nafecu ajena cukup merapatkan bahu dengan bahu. Itu ajaran Nabi. Tapi biasa memang ya wappalettuka ko masigi e makkedaka. Sebenarna iyatu setangnge ko masigi e monro. Iya, iyatu setangnge ko masigi e monro. Iyatu ko bar e, aga senna rumah-rumah karaoke tempat bernyanyi, de gaga setang ko tu. Magi na de gaga? Makkeda setangnge anggota maneng na koe, aga piala monro koe na anggota. Itu. Jadi ko masigi e, iyaro lo e dipengaruhi ko masigi e. Iyaro ko bar e ro karaoke, de'na naparellu pengaruhi, anggota manenni. Nah, itu. Jadi, iyako berhasil iblis menyebabkan de'na to sewa ada, berarti kita termasuk golongan orang-orang yang terpengaruh oleh iblis. Wa may ya'syu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitan. Ini, apabila kita sudah berjauhan dari mengingat Allah, kita sudah tidak bersatu karena Allah, kita sudah jauh mengingat Allah di setiap permasalahan kita, menyambung silaturahmi dengan cinta dan kasih di antara kita, maka kita ini sudah nuqayyid lahu syaitan. Nacekkengiki setang. Nacekkengini setang naseng Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi ini jamaah dimuliakan Allah, memasuki bulan suci Ramadan, jangan